Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut Hej, tikilluarit Miss Dalager vloggimut. Ullumikkut uku vloggimut ikkussivakka pinnersaatinik tunngasut imaluunniit arlaannik tunngasut nungunnikuusakka, taava qanoq igivinnerlugit eqqaasinnaaniassagakka. Uku qaammaterpassuit uninnganikuupput, ilai ingittoortarnikuuakka kiisami, aatsaat eqqaamavara immiunniarlugit. Aallaqqaammut atornerpaasakka, qassiussanerput, aamma aajuna ataatsikuuvoq, imaattoq Pure Skincare Facial Cleansing Wipes 3 in 1. Nungoqqammivakka, ataatsip ikani sisamaapput, taakkua iluartorujussuupput, 20 kroneqarput Brugsenimi, tipigissaatitallu nuannarisorsuunngilakka, kisianni tipigissaatitaqanngitsut iluartorujussuupput. Imminut takusinnaannginnami qanoq innersoq ajunngilaq, isikkora soqutigivallaassanngillarsi. Taava ilaanni nungoqqasarami taakku Pure, Nivea Daily Essential Pure Cleansing Wipes, all skin type. Atortarpakka ilaanni qaqutikkut pisiarisarpakka, aatsaat nunguttooqqagaangama, tassa taakku ajorpallaanngillat, kisianni Pure suli iluarineruakka. Taava aamma atortorujussuuakka meeraaqqat uppataannut saligutit, uku First Price akisutittariaqarneq ajorpakka, tamatigut taamarsuaq pisariaqarneq ajorami akisunissaat. Taava kisianni iluarinerpaarpaajuakka, Brugsenimiittut Änglamark Baby Wipes uden parfume. Taakkua pisiarissallugit iluarinersaavakka, qanormaa atoqattaarusaassallugu iluarinersaavakka matutaqarmata, pinnersaraangama, maanga imaattortarakku soorlu foundationit, concealeri assigiinngitsut. Uunga kuigukkit taava atortarlugit, taava taakku akornanni piiarsinnaasarakkit taavalu taakku makeup fjernerit, Puret atoreersimagaangakka aamma ilaanni taakku atorsinnaasarakkit taavalu maskereeraangama aamma taakku atorlugit piiaqqaartarlugit. Taava tullia quliut Unique One All in One Cleansing Balm. Iluarisorujussuara nujakka takigallarmata, pisiareqqinngilara nujakka naaleriarmata misigisimagama taamarsuaq pisariaqartitsinanga, uku imaattumik pisiassaapput Salon Pukkimi, 100 kroner sinnilaarlugu akeqarput, iluartorujussuupput. Taavalu tippaa susunninnerporuna meeraallunga arlaannut eqqaanartorujummik tipeqarpoq, tipigittorujussuuvoq, tippaa illit quliutit tipigissut atortarukku, taava kisianni uffaqqammereerlugu tippaa tammarpat iluarinerullugit, una taava immaqa iluaanngissuaq, tippaa sivisoorujummik atasarpoq, uanga iluarisorujussuara ima tipigilaartoq naamalaartuaannarlugu meeraaninni uteqqillattaajuaannarlugu nuannarisorujussuara. Taavalu tulleriiaappakka, unnunguliivikkakka, ilannguteriiginnarpara, takulaarsinnaaniassagassiuk qanoq ittuunersoq. Taakku imaattuupput, aappaa uulia, aappaa imeq, uulia imeq. Taava imannak aalallugu imaattortarpoq, Cliniqueminngaanneerpoq Take the Day Off Makeup Remover. Taakkua iluarisorujussuuakka, 10 sekundit uninngatilaariarlugit piiartarami. Taavalu piiaruminaannerpaat piipallattarlugit, unnuguppat imaluunniit nunguliivikkami ima ullumikkut aqaguluunniit pisiniarumaarpunga imaattumik. Taakkua ilannguteriiginnarlugit, taava aamma Shower Mousse, yoghurt og akuak, Greenlandimi mærkeqarput, Nivimi tilbudeqasut sisamat pisiarigakku, aatsaat siulleq nunguppara, pinniittorujussuanngorpoq kiisa. Immaqa qapuliortitsisarpoq, kiinannuinnaq atortarpara, qapuinnaariarmat, qaqorsaat annertuut kiinannut pineq ajorami, kisianni isinnut soorunami attuutissallugu nuannarinngilara. Uku ilai ingereertarpakka e.l.f.-iminngaanneersut eyelid primer, qassit nungunnikuunerpakka, 13 kroneqannguatsiarpoq, iluarisorujussuuakka, peqareerpunga allamik massakkut Urban Decay-minngaanneersoq nungunniarsarivara. Taava Lip Glow, ima Dioriminngaanneersoq læbepomade nungunnikuuara kisianni qalipaataa imaattuuvoq. Neriuppunga suna tamarmi ersissasoq, qullermilluunniit ataasinnguamik ikumasoqanngilanga, igalaaq saavaniippunga. Aappaluartumik pooqarpoq, aappalunninngulaartarpoq uannut, qalipaataa nuannarisorujussuara, aappaluarpallaannginnami kisianni suli aappalualaarluni uummaarippasinninngortarmanga. Suli pisiareqqinngilara, allat nungunniaqqaartussaasariaqassagakkit, pigisakka ammasut nungukkukkilli Dior ilimanarpoq pisiareqqissallugu. Taava læbeliakka Nadia nunguppara tikikummisunnittut aappaluartut, imannak qalipaataa ersinneq ajorpoq, iluarisorujussuara, angutaatima aamma iluarisorujussuuaa, aamma atortorujussuuaa, qanormaa, uku vaselinaannginnamik, vaselina siggut qaava matusaramiuk, taava qanoq, fugtigheden, qanoq kalaallisut taasarpaa, nammineq aggertoq alliartoruusaartoq imaattortaramiuk, taava kisianni uku taanna fugtigheden ima matuinnarnagu anersaartortissinnaallugu, fugtighedimik tunillugu, qanoq taasariaqarnerpoq. Angutaatima læbelaanngikkuni, læbeluunngikkuni, qanoq ateqarnerpoq, atoramiuk ullup sisamat siggui paniinnaavissaq ajortikkaluttuinnartoq. Læbeliara atoramiuk ima 1 time ingerlanerani aappalukkunnaarput, 4 timer ingerlanerani imaattorunnaarput. Qanormaa, panerunnaarpoq, ingerlaannaq malugivaa. Taava Dennis Knudseniminngaanneersoq inke, lip marker pen, qalipaataa 03 Fuchsia, imatut qalipaateqarpoq, naluara takusinnaanerit. Uanga pikkunaanngivakka taamaattoq læbit, taavalu aamma aajuna Coral. Imatut qalipaateqarpoq. Taakkua soqutigivallaanngilakka, suli peqalaarunaraluarput. Ima, kisianni atoruminaatsikkakka uanga qalipaataat taama ersaritsiginngeriarmata, aamma aajuna Max Factoriminngaanneersoq qalipaataa 03. Kusanartorujuugaluarpoq kisianni mamannginnermik atorusunnginnakku, taamaammat ingiinnalerpakka nungunnagillu pisiareqqinnavianngilakka. Taava Dioriminngaanneersoq New Look mascara, suli imaqalaaraluarpoq kisianni waterproofiunnginnami, pisiareqqinnianngilara una. Alla iluarineruara. Una waterproofiugaluarpoq immaqa pisiareqqissagaluarpara, kisianni immaqa misissulaarlugu waterproofeqarnersoq. Taava Helena Rubinsteiniminngaanneersoq Movie Star aappaluttoq, qanoq, læbepomadeingasoq. Aana sinnimininnguaq una aappaluttoq takusinnaavat, iluarisorujussuugaluarpara kisianni nalugakku sumi pisiareqqinnissaa, pisiareqqissinnaanngilara, immaqa pisiareqqissagaluarpara. Taava aamma Dennis Knudseniminngaanneersoq parnguttoorutigigakku. Taava katakkami inginnikuuara qalipaataa. Taava nungunngilara, pisiareqqinnianngilakka Dennis Knudseniminngaanneersoq, aamma Garnieriminngaanneersoq Bamboo Flexi Hold Hairspray. Nunguliivippoq annikitsuaqqamik, ima atoqqinnikuunngeriarakku ima imaattunngiinnalerpara, pisiareqqinnianngilara, TRESemmé-minngaanneersoq iluarinersaagakkit. Taava TRESemmé-minngaanneersoq Instant Refresh Dry Shampoo, normalt til fedtet hår, iluarisorujussuakka, taanna nungunnikuuara nungoqqeqqeqqinnaarlugu. Tilbuderaangata amerlasuunik pissarpakka tamatigut sisamat missaat pisiarisarpakka. Iluarisorujussuakka qangami akikilligamik ima marluk 50 kroneqalersoq soorunami pisiortupallappaat, amerlasuunik iluaringaarakkit taakku. Kisianni imaattoq nunatsinni pisiassaanngitsut Batistit iluarinerugaluarpakka pulveritai, pitsaanerugamik ukunanngarnit, taavalu una qaqornera qaqorniaannaavingajattaarluni ilaanni, assak isugutsilaariarlugit allartittariaqartarlugu. Taavalu Dioriminngaanneersoq Hydra Life, normal to combination skin, ima atortorujussuakka, backupimik pisiarereernikuuara iluarisorujussuugakku. Taava imannak pooqarpoq taakku unnungoqqissaarnikuugama akimut ersippoq. Taakku iluarisorujussuakka, amera fedterami taakku creme soorlu Nivea creme ilaasa kiinnaminnik atortarpaat iluarisorujussuullutik. Uanga taakku atorsinnaannginnakku, taakku atorniarukku qillareerusaaginnavillunga, orsupalereerusaaginnavillunga. Taava ukununnga taamaanngilanga. BB cream imaassinnaasoq pisiarigiga backupera nungukkukku. Taava ima paasinarsissaaq taamanikkussamik qanoq iliumaarnerlunga, kisianni una tassa cremeriuarpara, aappassaa nungunnialereerpara aamma pingajussaalu utaqqillunga. Kiisami eqqaavimmiukka, eqqaamaneqartut katersorneqassallutik, takutippakka imaallit ingissinnaanngorpakka, nuannarigukku taamatut takutittarusukkukkit, imaluunniit takorusuttarukkit, allaffiginiarinnga ilaanni nalusarakku oqarneq ajorissaq qanoq innersoq, pikkunaannersoq, nuannernersoq, soqutiginarnersoq, soqutiginannginnersoq, pisariaqarnersoq, pisariaqannginnersoq nalusarakkit, allattoqarpiarneq ajorami synes godt om-ererrattarpusi, saqqummertoqaraangat kisianni nalusarakku synes godt om-ernerisi video nutaat takkummat imaluunniit imai eqqartornikuusakka nuannermata, taamaammat allaffigilaarniarisinga qanoq innersoq. Videoliarisartakkakka nuannarigukkit abonnererniarina ajunngitsunnguuniarnalu, likerniariuk aamma ajunngitsunnguuniarna, takoqqiliivippugut, bye. Qujan isiginnaaravit. Nå, uanga eqqaaniarpara.